believe yes, we're back on. Now, do we have somebody here who's, oh, there you are. You have your microphone? I'm just going to play. I'll play a few things for you, just real quick, while people are still filing in. And then we're going to get into a little bit of, I guess, some actual marching as far as showing people how to do some of that. So, ก็หลังจากเมื่อกี้ตอนพักนะครับจะได้เจออาจารย์บางท่านมาคุยกับอาจารย์ที่เขาบอกว่าอยากจะดูการเดินนะครับว่าวิธีการเคลื่อนที่กับในของ Percussion เนี่ยเคลื่อนที่ยังไงอาจารย์จะแสดงให้ดูนะครับ Okay, this is kind of a typical exercise that we would play either in the corps or in the marching band using the rudiments that are in the book. แล้วก็การตีอย่างเมื่อเช้าเนี่ยอย่างที่นักเรียนตีไปแล้วเนี่ยในตอนบ่ายนี้ไอ้พื้นฐานต่างๆอาจารย์แสดงให้ดูอีกครั้งนึงครับในหนังสือตามแบบในหนังสือ So we'll cover this stuff again in a little bit, but I just want to sort of go over this. The first thing is a flam rudiment, which is one of the most important rudiments for any drummer to learn. And again, this is on. I'm not sure if this is on the handout that you have or not, but it is in the book that the students up here are working out of. And we talked about the 40 rudiments that the Percussive Arts Society has put together, and the flam is one of the main ones. ครับแฟลมก็เป็นหลักอย่างหนึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะเริ่มต้น Okay, and what it involves is this. Really, you're playing a low note. ครับเล่นเสียงเบานะครับ Which is called a grace note. เป็น grace note เรียก grace note. And then you have a primary note, which is kind of like at an accent level. และมือหนึ่งเล่นเสียงหนักเป็น accent ไปนะครับ Okay, and you play the two together.มือหนึ่งเล่นหนักมือหนึ่งเล่นเบานะครับแฟลม Okay, so a very common rudiment, and then if you put that into some different sort of patterns, you can come up with this sort of an exercise. Okay. เมื่อเราได้ฝึกแฟมแบบฝึกหัดแฟมอันแรกแล้วนะครับก็เอามาผสมกับแบบฝึกหัดที่เราฝึกตอนเมื่อเช้านะครับแบบฝึกหัดพื้นฐานเมื่อเช้า Yeah, and that exercise that I just played is something that we'll probably get into breaking down and going slower tomorrow in tomorrow's session. กับไอแบบฝึกหัดที่ตีไปเมื่อกี้นะครับจะฝึกช้าๆเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เขาจะสอนอีกครั้ง
วิธีฝึก Okay, I think the first thing that we would like to try and do is show you a little bit of how it is that the drum lines are marching in the drills that you've been watching on the tapes. อาจารย์จะสาธิตการเคลื่อนที่ของแนวกลองนะครับการเคลื่อนที่ในที่เราเห็นในวิดีโอเมื่อเช้าในการเคลื่อนที่ในการแปลขบวนดริลนะครับ Not yet. So I guess to sort of go back to this morning, what we tried to do is give you some examples of how some of the better groups perform and what it is that they look like when everything's put together. And then you listen to some audio tapes of how it progressed. Now what we're going to do is try to go slowly and demonstrate for you some of the individual skills that are required. เมื่อเช้าที่อาจารย์ให้นักเรียนสาธิตไปทั้งหมดในกลุ่มนะครับเป็นแบบฝึกหัดรวมแล้วก็เปิดเทปให้ฟังคือทั้งในส่วนของทั้งหมดนะครับเป็นส่วนรวมของทั้งหมดตอนนี้อาจารย์จะสาธิตให้ดูช้าๆวิธีที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับ Okay, while they're clearing the stage, maybe you see a lot of the movements for the drum lines. You either are moving forward and back, you know, so I mean I'm traveling like this or this. ในการเคลื่อนที่ไปหน้าเคลื่อนที่ถอยหลังนะครับ Forward march, backward march. หน้าเดินกับเดินถอยหลัง Or a lot of what you see is they're facing you and you see them actually crossing over like this and then they cross over like this so that they're facing front but moving sideways. เพื่อที่จะให้หันหน้าเข้าหาผู้ชมตลอดเวลานะครับเขาก็มีการเคลื่อนไหวแบบไขว้นะครับไขว้ Can you move that stuff? Now if you guys can kind of come up here, get up front. I know this is going to be a little, it might be a little sort of tough for everybody to see because of the flowers and things that are down in the front, but we're going to just try to show you how it is that they move, okay? อาจารย์จะสาธิตให้ดูว่าเดินไงนะครับ Stand with your feet together, and actually, wasn't everybody stand up? You're probably tired anyway after eating lunch, and so stand up. Stand up. Now, if everybody can just put your hands down by your side. ครับยืนตรงครับยืนตรง Put your hands down by your side. And if everybody can face front. หันหน้าไปข้างหน้าครับ Okay. Now, the first thing that you have to learn how to do is when you're moving and you're going to walk forward, you want to point your toe and put your left foot out. Put your left foot out and point your toe to the sky. ครับในการเดิน forward นะครับเดินไปข้างหน้าให้ชี้ปลายนิ้วเท้าขึ้นไปข้างบนนะครับ So if you can put your left foot out, put your heel on the ground, but your toe should be up. ครับยื่นเท้าซ้ายออกไปครับแล้วก็วางส้นเท้าลงบนพื้น And then the next thing is try to rock yourself so that you're going forward and backwards. ครับพยายามถ่ายน้ำหนักไปที่เท้านะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปหน้าไปหลังครับซ้ายครับเท้าซ้ายครับ Take one step forward. แล้วก็เคลื่อนเท้าขวาไปข้างหน้าครับ1 ก้าว Put your right foot up. Point your right toe. แล้วก็เท้าปลายเท้าชี้ฟ้าครับ Put your feet together. นะครับยืนตรงครับ Feet together. Now, when you're moving forward and backwards, that's the technique that you use. ครับ เหมือนที่เดินหน้าหรือถอยหลังนั่นนี่คือเทคนิคที่ใช้นะครับเทคนิคที่ใช้ So you go heel and roll to the toe, heel
roll to the toe, heel, roll to the toe. ครับก็ลงส้นเท้าแล้วก็รีดไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเทคนิคที่ใช้ในการเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ Now, I know you're not going to be able to do that in here, but at least you're not falling asleep by sitting in your chair. ก็จำไว้แล้วก็ท So, now the next thing is this. Let's try to do it so we can move sideways. So if you're standing there, go up on your toes. Everybody go up on ำครั your บ toes. ยืนบนปลายเท้า Up on your toes. ยืนบนปลายเท้าเขย่งขึ้นครับเหย่ง Down on your heels. Come down. Come down. Up on your toes. เขย่งขึ้นครับ And down. Now, whenever you're moving side to side, you want to be up on your toes. ครับเวลาเดินไปข้างๆนะครับเขย่งครับต้องเขย่ง Side to side, you want to be up on your toes. ครับ So for you now, go up on your toes and cross your left foot over your right. ครับแล้วก็เขย่งแล้วก็ไขว้เท้าซ้ายไปด้านขวาครับ And you should still be on your toes. แต่ว่ายังเขย่งอยู่นะครับยังเขย่งอยู่ You should still be on your toes. ครับยังเขย่งอยู่นะครับใช้ปลายเท้าเขย่ง Now take your right foot and move it out to the side. แล้วก็เลื่อนเท้าขวาไปข้างๆครับ You should still be on your toes. ครับยังเขย่งอยู่นะครับเขย่งตลอดเวลา Still on your toes. Cross your left foot over your right. แล้วก็ไขว้เท้าซ้ายไปด้านข้างครับไขว้นะฮะ And then your right. แล้วก็เท้าขวาเคลื่อนไปข้างๆครับ Okay, and relax. Let's do the same thing. Same thing, we're going to go to our left. ครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปทางซ้ายเคลื่อนที่ไปทางซ้ายครับอย่าเพิ่งนั่งครับยืนก่อน Okay, come on. Stand up. ครับเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเหมือนกันครับ Stand up on your toes. ครับยืนเขย่งครับ On your toes, go out to your left with your ครับ left เอา foot. เท้าซ้ายไปด้านข้างครับเท้าซ้ายไปด้านข้าง Get on your toes. ยืนเขย่งนะครับ Cross over with your right. เอาเท้าขวาไขว้ไปด้านซ้ายครับ Take a step with your ครับ left. เท้าซ้ายไปด้านข้าง And เท้าขวา cross ไขว้ over ครับ your right. ครับ Okay. All right. And sit down. ครับเชิญนั่งครับ อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ เราเห็นหลาย ๆ วงที่เดินเนี่ยจะเดินเขย่งปลายเท้ายกข้างหนึ่งพอถึงอีกข้างหนึ่งเราก็จะเอาส้นเท้าลงกับพื้นทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของทีมเป็นเหมือนเวฟเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะครับ จริง ๆ แล้วการเดินด้านข้างเนี่ยจะยืนอยู่ที่ปลายเท้าตลอด What did he say? He said he emphasized that must be on the toe Yes. And it is kind of important because with the music now, as you get away from playing just military music, which is about this tempo. ครับอย่างเพลงมาร์ชทหารเนี่ยมักจะเทมโปมักจะเป็นแบบลงหนักแน่นครับ Tempo, somewhat moderate or slow. As it goes faster, แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ you've got to stay on your toes, just like you're playing sports, playing soccer or some other. การที่เรายืนเขย่งเนี่ยเหมือนกับเราเตรียมพร้อมที่จะเล่นกีฬาบางอย่างก็เตรียมพร้อมร่างกายตลอดเวลาที่จะเร็วขึ้นครับ Okay. So let's have just kind of utilize these guys here, and we'll have you do some movements. So with these fellas here, no, you can stand up there. You can stand up there. Center yourself. That's good. Up on your toes. I don't know if you can see this or not, but okay, come down. Put your feet together. The first thing would be to have your feet together. Your feet should be together when you start, rather than apart. Much like the starting position when you're playing drums, the beads are together. ครับเท้าต้องอยู่ด้วยกันนะครับโทษ Right. ปลายเท้าก็ต้องอยู่ชิดกันครับ And it's just like the starting position with the drumsticks. เหมือนกับจุดเริ่มต้นของการเตรียมไม้กลองเมื่อเช้านะครับคือ
ไม้อยู่ด้วยกัน Okay, so now you go up on your toes, ขย่งขึ้น up on your toes, and you cross your left foot over your right. ครับไขว้เท้าซ้ายไปด้านขวาครับ And then your right แล้ว comes ก็ out, เคลื่อนเท้าขวาไปด้านขวา your left, แล้วก็ไขว้ your right, Okay. your left, right. Okay, watch you don't run off the stage there. Get in the center again. เริ่มใหม่ Let's just try this, and we'll do mark time hut. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. วัดทำโฟก Mark time 4, then 8 counts to your left or to your right. 8วัดทำ And I guess the one thing that we're trying to clear up is there are some questions about whether you cross over in front or you cross behind. And I would say that you probably, if you're moving side to side, you want to cross in front. ครับอาจารย์ถามบอกว่ามี2อย่างคือไขว้ไปข้างหน้ากับไขว้ไปข้างหลังอาจารย์แนะนำว่าถ้าเกิดจะเคลื่อนที่ไปอย่างเร็วไปด้านข้างเนี่ยควรจะใช้ไขว้ไปข้างหน้านะครับ Okay, and the reason that you cross in front is you can get a larger size step crossing over in front rather than behind where your knees will start to hit. ครับเคลื่อนที่ไขว้ไปข้างหน้าเนี่ยจะได้ก้าวที่ยาวกว่าไปข้างหลังนะครับ Okay, and the only way, and what you see some chorus do is they'll come down and cross behind so that their knees are bent. So they do this. They come down and they cross behind. But you don't want to come down. ครับถ้าเกิดไขว้หลังเนี่ยมันจะต้องย่อลงไปแล้วก็ค่อยๆ นะครับจะทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะครับ Right. Not good for you. ไม่ดีครับ Okay. So you go up on your toes and cross in front and move like that. And you try to keep your shoulders square so that you're looking straight out. ครับตัวจะต้องตั้งตรงตลอดนะครับ Let's try 4 for nothing and then 8 counts to your right. Here we go. Right. Ready? Mark, time, cut, and 1, 2, ready, go. Cross, 2, cross, and 5, 6, 7, 8, and there. Let's just do the reverse and we'll go back this way. Stay right where you're at. So it'll be 1, 2, 3, 4, 1, 2. This time your right foot will cross over your left. ใช้พอเคลื่อนที่ไปทางซ้ายใช้เท้าขวาเป็นตัวไขว้นะครับเคลื่อนที่ไปทางขวาใช้เท้าซ้ายเป็นตัวไขว้ครับ Your right foot is in front of your left. Mark, time, hut, and 1, 2, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You're still leading with your left foot. Go over there again. Go. ครับ Go. จะเริ่มต้นเดินด้วยเท้าซ้ายครับ Okay? You're still leading with your left foot. So the first step is 1. ครับเวลาเคลื่อนที่ไปทางซ้ายก็เคลื่อนที่เท้าซ้ายไปทางซ้ายก่อนนะครับ Right. 1, 2. Okay? แล้วค่อยไขว้ Mark, time, hut. 1, 2, ready, go. Left, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good. Now, stand up and look out that way. Go again. Go again. What you don't want to be doing is looking down at the ground. So if you can tell them, ให้มองตรงไปข้างหน้าตลอดเวลาครับ you want to try to look out to the audience so that you have everything is presented here. คือม 1, องที่ผู้ชมตลอดเวลา 2, นะครับ 3, 4, ขย่งเท้าตลอดเวลา 5, 6, 7, 8. Here we go. Mark, time, hut, look up. 1, 2, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You're there. Good. And relax. Yeah. And relax. ดีมากครับ Do you have any questions about that as far as, I call it a crossover step. เราเรียกว่า crossover step นะครับการเดินอย่างนี้
การเดินไขว้การเดินไขว้ crossover step Crossover, that might help you remember that wherever you're going, your feet cross over in front, not behind. หมายถึงว่าเวลาเราเดินไขว้ต้องไขว้หน้าเสมอไม่ใช่ไขว้ข้างหลังครับ Okay? You guys can grab a seat. So that's a little bit about the marching basics. And I think, again, as you see on those videotapes, many of the groups are going very fast. ที่เราเห็นในวิดีโอเทปนะครับบางหลายกลุ่มเลยนะครับที่เดินเร็วมากจังหวะเร็วมาก And I know that there's been some questions about, well, okay, we see the tapes and they are the good groups, but how do we, meaning the people here in this room, how do we get ourselves to that point? ครับตามที่เราเห็นในวิดีโอเทปนะครับหลายกลุ่มเล่นได้ดีทุกๆกลุ่มเล่นได้ดีอาจารย์คิดว่าทุกคนคงฝันที่จะเล่นได้อย่างนั้นบ้างนะครับอาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่าจะทำอย่างไร And I know that the answer is you have to practice and you have to practice long hours. จะต้องซ้อมมากๆนะครับต้องซ้อม For instance, many of the groups that you see in the summertime, June, July, and August. ครับหลายกลุ่มที่มองเห็นที่เห็นในวิดีโอนะครับในเดือนมิถุนากรกฎาและสิงหาเนี่ย June, July, and August. Those groups will practice anywhere from 8 to 12 hours a day. ทุกกลุ่มจะซ้อม8 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวันนะครับ8 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวันในฤดูร้อนนะครับ So it takes a long time. It takes a long time, a lot of hours of repetition. And I think repetition is the thing, you know, we're wondering, well, how do we get better? How do we get better? If you keep repeating things over and over, and if you're repeating them in the right way, then you're definitely going to get better. คือวิธีการซ้อมก็คือทำซ้ำๆกันหลายครั้งโดยวิธีที่ถูกต้องในทุกๆครั้งต้องทำถูกต้องตลอดเวลาแล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับครับ Okay. Why don't you guys set your stuff up again? Set your equipment up. Yes. You have any questions so far? ใครมีคำถามอะไรบ้างครับ Questions? ใครมีคำถามสงสัยอะไรถามเลยนะครับ Anyone? Anyone? Come on. ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายอยากทราบอะไรถามเลยครับ This is all making perfect sense to everybody then. ถามเป็นภาษาไทยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะถามเขาเป็นภาษาไทยอีกครั้ง Here we go. We have one here. การตั้งตัวอย่างว่าเวลาตั้งเนี่ยเขาสมมติว่ามีตั้งคอร์ดเป็นคอร์ดการตั้งเป็นไมเนอร์เป็นเซเว่นมีผลกับเสียงเวลาเป่าแล้วเป็นร้าน เขาถามว่าการตั้งกองใหญ่นะครับมันมีหลายแบบอย่างที่น้องเขาบอกนะครับมีผลต่อการเล่นกับวงหรือเปล่าครับนะครับอย่างไหนจะดีที่สุดนะครับ which way is the best way to tuning up the bass drum? Okay. They have known that they have two type tune with a diminished 7 or dominant 7, which is will effective to the band or not. Okay. I guess the question, why don't you repeat the question for them? ครับอย่างที่น้องเขาถามก็คือว่าการตั้งกองใหญ่มีอยู่หลายแบบมีทั้งตั้งเป็นคอร์ดเป็น dominant 7 diminished 7 หรือว่าตั้งขั้นคู่3 minor ระหว่างกันนะครับแล้วก็จะมีผลต่อวงอย่างไรบ้างแล้วก็อย่างไหนจะดีที่สุดนะครับที่น้องเขาถามมาครับ I would say to answer your question, a minor third between each drum is probably a good interval. ครับคู่3 minor ระหว่างแต่ละกลองนะครับเป็นขั้นคู่ที่ดีที่สุดในการตั้งกลองครับ Because
Why? Why? There is the reason is whatever sounds good is the best reason to do it. There are no absolute answers. I don't know if you can tell him that. คือถ้าเกิดฟังคือเขาลองมาหลายอย่างแล้วครับคู่3ขั้นคู่3ไมเนอร์เนี่ยเป็นขั้นคู่ที่ดีที่สุดถามว่าทำไมเพราะบอกว่าฟังแล้วมันดีที่สุดฟังแล้วมันเพราะที่สุดนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับคำถามดีมากครับเชิญรับรางวัลครับ Here we go. There we go. It's a brave soul. Thank you. Okay. คือขั้นคู่3ไมเนอร์นะครับอาจารย์แนะนำให้ใช้ไมเนอร์เซิร์ด I think to answer your question as honestly as I can, if you put a minor or a major third between the drums, you'd at least have enough separation so that you'd hear the range of each of the drums and the drums as a section. Does that make any sense? I mean, you'll hear high to low. If it's too close, you don't really hear the difference. คือการตั้งคู่3ไมเนอร์เนี่ยมันจะห่างพอที่เราเล่นเราได้ยินความแตกต่างระหว่างกลองแต่ละใบนะครับแล้วก็มันจะทำให้ทั้งเซตเนี่ยทั้งชุดเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับคือคู่3ไมเนอร์เหมือนกัน Go ahead. เราเลือกวิธีการตั้งกองทั้ง3อย่างอย่างสแนร์ดำเพราะว่าผมมีเนื้อก็กองอย่างตั้งเวลาให้ส่วนใหญ่เลยใครจะตั้งแล้วความสมดุลเสียงมันสู้ในบีทไม่ได้มันสู้ของผ่านเสียงไม่ได้มีวิธีการตั้งให้มันสัมพันธ์กันเราก็ถามว่าตั้งเสียงยังไงให้ทั้งชุดเนี่ยทั้งดัมไรเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันให้ฟังแล้วมันบาลานซ์กันครับ After tuning up the bass drum, how to make a balance, how to tuning up the whole section. Okay. I mean the relationship with Thom with snare drum. Okay. Well, let's talk about that now because I know that some of you had some questions or you are interested in how to actually tune the drums. So we'll just jump into that right now. เมื่อทุกท่านคงจะสนใจเกี่ยวกับการตั้งกลองใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะข้ามไปถึงเรื่องการตั้งกลองเลยแล้วกันนะครับข้ามเนื้อหาไปเลย We'll start with the snare drums. ครับเริ่มที่ snare drum. Okay. I guess the first thing that you should know เอามาแขวนอันหนึ่งวัดแขวน First thing you should know about the snare drum is you're going to have to tune the top and the bottom heads, if you can tell them that. สิ่งแรกก็คือการปรับเสียงอันบนนะครับที่ตีกับอันล่างหนังล่างนะครับหนังล่างหนังบนกับหนังล่าง And then the last thing that you have to tune are the guts. แล้วก็หลังสุดก็คือปรับsnare นะครับ Okay, so there are 3 things that you have to take care of on a snare drum to make it sound any decent. I'm not going to wear that, so. ก็มี3สิ่งที่ควรจะคำนึงถึงนะครับ So drum key. ringing. Okay. The one thing I would say about these drums is you're probably the drum head is important. หนังกลองสำคัญมากนะครับหนังกลอง So the selection of the drum head, and on these drums, and this is working out actually pretty good. It's a flam 2. นะครับหนังที่ดีก็คือหนังที่ชื่อว่า Flam 2 นะครับเป็นชื่อชนิดของหนังนะครับ And I would say for those who are interested, maybe when we're done, they should come up and take a look at it. ครับใครอยากจะดูใกล้ชิดก็เชิญเลยนะครับมาดูหนัง Flam 2 When we're done, ครับ come up. มาดูเลยครับมาดูเลย When we're done.
So that's what the top looks like. Right. Bottom. แล้วก็หนังล่างก็เป็นหนังฟาลัมทูเหมือนกันนะครับ I'll say. So this is what the top head looks like. ยืนข้างล่างก็ได้นะครับยืนข้างล่างก็ได้ Top, bottom. ครับหนังบนนี่หนังล่างนะครับนี่หนังล่างเดี๋ยวจะบังคนข้างหลัง You guys จับ come จับตรง across. นี้ก็ได้ครับมาจับข้างล่างนี่ก็ได้ครับหนังบนอยู่นี่นะครับหนังล่างจะอ่อนๆหนังบนจะแข็งหนังบนจะสัก You see this? Got it? ลองสัมผัสดูมันจะสักหนังล่างจะแวว There you go. Can you hear it? Feels like a nail file. So, this is the top head. นี่คือหนังบนนะครับหนังบน And it has kind of a rough coat, almost feels like a nail file a little bit. ครับมันจะมีสารเคมีเคลือบอยู่นะครับเหมือนกับคล้ายๆที่อะไรรับเล็บนะฮะ Rough coat, ที่ yeah. ฝนเล็บที่ฝนเล็บ And the underneath side is white. แล้วก็หนังเป็นข้างในเนี่ยจะสีขาวนะครับข้างในจะสีขาว Okay? This is the bottom head. นี่หนังล่างนะครับหนังล่าง And this is a smooth finish. จะลื่นนะครับจะลื่นเรียบ And the underneath side of it is yellow. แต่ว่าด้านในจะสีเหลืองนะครับ Okay? หนังล่าง Both of these heads are made out of Kevlar. Kevlar? Kevlar. Do we know what that is? Bulletproof vests. Do we know what that? Do you know Kevlar? Ask them if they know what Kevlar is. ทำ made from Bulletproof vests. อ๋อ No go อ๋อ through. ทำมาจากไอสารสังเคราะห์ใยสังเคราะห์ที่กันกระสุนนะครับ Policemen might wear bulletproof vests so that can't get ครั shot. บมันเป็นสารสังเคราะห์ที่ใช้สำหรับทำเสื้อกันกระสุนของตำรวจครับ That's what these are made out of. วัสดุที่นำมาใช้ Won't go through. Won't go through it. ครับกระสุนไม่เข้าครับ ตายเลย ตายเลย So, okay. So now what you've got is you have the top head and you've got the bottom head. ครับเรารู้จักหนังบนและหนังล่างแล้วนะครับ And what I would say you need to do, ต่อไปที่จะทำก็คือ first thing is when you're turning, okay, you want to go from one and go directly across. จะเริ่มเวลาวิธีทูนนะครับจะเริ่มตั้งแต่จุดไหนก็ได้ แล้วก็จุดที่สองก็ต้องตรงกันข้ามนะครับจุดตรงกันข้าม You don't want to go around. อย่าทูนทีเรียงกันนะครับอย่าทูนเรียงกัน You don't want to do that. ครับ Okay? ห้ามท So you go from here to directly across, ำแล้วก็ตรงกันข้าม go back to the next one, แล้วก็ต่อไป directly across, แล้วก็ตรงกันข้าม go back over to the next one, ครับ directly across. ทูนเรียงกันแล้วก็ทำตรงกันข้ามต่อมาตลอด Okay? You don't want to go around. That doesn't work. ครับ Okay? So that, I think, is important, at least
crisscross, maybe. ครับก็คือการขึ้นการปรับกลองแบบตรงกันข้ามนะครับเรียก crisscross. The next thing, when you're tuning, you want to try to tap here at every lug. ครับในระหว่างที่กำลังปรับเสียงอยู่เนี่ยเราจะต้องตีเพื่อเช็คเสียงไปตลอดนะครับตีห่างจากขอบประมาณ1 นิ้วครับห่างจากขอบพอประมาณเพื่อเช็คเสียงให้มันเท่ากันตลอด And at each tension casing or at each lug, you should hopefully have near the same pitch, close to the same pitch. ในทุกๆจุดของที่หมุดปรับแต่งเสียงเนี่ยครับควรจะได้ยินเวลาเราตีแล้วควรได้ยินเสียงใกล้เคียงกันมากที่สุดหรือว่าเสียงเดียวกัน And if you do that, what you're doing is you're getting the drum head to be in balance with itself. ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้นะครับถ้าจะทำให้กลองทั้งกลองเนี่ยมันจะสมดุลกันโดยอัตโนมัติคือบาลานซ์โดยอัตโนมัติ Okay, and that's a very important step. Just tell them this: getting the drum head in balance with itself. That's a very important step to getting a good sound. ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดที่จะทำให้เสียงดีนะครับคือการปรับเสียงตลอดเวลา Okay, so once you've got that on there and it's in balance, then you can tighten it up to get it to whatever pitch you'd like to get it to. ถ้าเกิดเราได้ยินรู้สึกว่าได้ยินเสียงกลองมันไม่บาลานซ์เราก็ปรับเสียงขึ้นให้มันบาลานซ์โดยวิธีนี้นะครับ So 3 things: put the head on, balance it out, then take the pitch up. Okay? ก็3 อย่างก็คือวางหนังกลองแล้วก็ขึ้นหมุดแล้วก็ตั้งเสียงนะครับ Okay. So once you've done that, flip it over. แล้วก็พลิกมาที่ด้านล่างนะครับหนังล่าง Flip it over, and you do exactly the same thing on the bottom head. แล้วก็เหมือนกับที่เราตั้งหนังบนนะครับ3 อย่างเหมือนกับเวลาตั้งหนังล่างเนี่ย Same thing on the bottom head. You want to balance it out, and then you can take the bottom head up to whatever pitch you think you'd want to take it to. แล้วก็ตั้งเสียงเหมือนกันนะครับ And in this case, the bottom head is lower than the top. ครับกลองที่ใช้อยู่นี่หนังล่างจะเสียงจะต่ำกว่าหนังบนนะครับ Okay, so the bottom is lower. เสียงหนังล่างจะต่ำกว่าหนังบนนะครับ Okay. The third thing that you have to do, once you've got the bottom head on, tune the snares. สิ่งที่3ควรจะทำหลังจากจูนหนังล่างแล้วก็คือปรับสแนร์นะครับ Now, the snares, this will be hard to see from where they're at. If you can just let them know that this will be difficult to tell what's going on from where they're seated. Yes. อาจารย์บอกว่ายากที่อธิบายนะครับถ้าเกิดใครอยากดูข้างหน้าข้างล่างเนี่ยครับ เชิญมาดูได้ And again, yeah, come on up, some of you who want to see anyway. How different pitch What's that? the interval from top head and bottom head? Well, it can be about a major second. Yeah. Would be a good one. Hey, there you are. Major second. I'll just tell them that for those who are in the back, they're just going to have to trust us. ด้านหลังถ้าเกิดสนใจก็มาดูได้นะครับ Now, for those of you who are in the back, you're just going to have to trust us, and maybe at some other point you can come up and see this. ครับถ้าเกิดอยากดูก็มาดูเลยนะครับด้านหลังจะเริ่มแล้วนะครับ See this here? That kind of raises
the snare throw off raises and lowers the guts. แล้วก็ปลดที่สแนร์ก่อนนะครับปลดตัวตั้งสแนร์ก่อน So the first thing you want to make sure is happening is that the snares are touching the bottom head on both ends. You want to make sure that the snares themselves, the actual strands, the gut strands, are touching the bottom head on both ends. สิ่งแรกก็คือว่าควรจะแน่ใจว่าไอ้สายสแนร์นี้นะครับจะสัมผัสกับหนังกรองล่างทุกเส้นนะครับต้องสัมผัสกับหนังกรองล่างที่ขอบตรงนี้นะครับที่ขอบ Because there are on all these drums, if you look here, see this knob right there, and there's one on the other side. ทุกกรองจะมีที่ปรับนะครับที่ปรับสแนร์ Here ด้า and นบน here. ที่ปรับ Now, ความตึง if I move these, this will raise and lower the whole snare unit. มันจะทำให้ไอ้สแนร์ทั้งชุดเนี่ยขึ้นต่ำหรือสูงขึ้นนะครับเพื่อจะได้สัมผัสหนังกรองนะครับเราปรับตรงนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้ Can you see how that's off the head now? See how it's not touching? ครับจะเห็นว่าเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ดันขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับ Can you see that? ครับ You can do the same thing over here. See this moving? เดี๋ยวอันนี้จะเลื่อนขึ้นมานะครับจะยกขึ้นมา See now the snares are not touching at all on either end. ตอนนี้ Go ahead. ตอนนี้สแนร์ไม่ได้สัมผัสหนังแล้วนะครับ See? Not touching on either end, so even if you do that, จะ it doesn't sound like a snare จะไม่ drum. ได้ยินเสียงสแนร์เลยนะครับ There's no snare sound. ครับไม่มีเสียงสแนร์ถึงแม้จะทำสวิตช์สแนร์ออนก็ตาม So now what you got to do is you got to take these knobs and twist them so that this comes down สิ่งที่ and สำคัญก็ touches คือ the head. ปรับให้สแนร์ทั้งชุดเนี่ย See it moving down? เข้าไปชิดกับหนังล่างนะครับขอบของหนังล่าง And then the same thing over here. แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านให้ทั้งสองด้านชิดกับขอบหนังล่าง So now, you've got contact on both ends of the head and in the middle. ครับทีนี้ก็เส้นสแนร์ทั้งชุดเนี่ยก็สัมผัสกับหนังล่างทั้งสองด้านของหนังล่าง จะได้ยินเสียงสแนร์ดังออกมานะค Now รับ it may sound silly, but for a lot of people, what happens is the snares aren't touching the bottom head, and that's the first thing that they need to check. ครับก็คือตอนนี้เสียงไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าที่จะเช็คก็คือว่าตอนนี้สแนร์สัมผัสกับชุดของสแนร์เนี่ยสัมผัสกับหนังล่างแล้วนะครับ The second thing, สิ่งที่สองที่จะทำก็คือ I guess the next thing that you could do, once they're touching the bottom head, the next thing that you can do, this knob right here, is that either tightens or loosens them, okay? สิ่งที่สองที่จะทำก็คือหมุนปรับตัวที่จะตึงความตึงของสแนร์นะครับ Tightens or loosens, and that's how you can change the sound of the สามารถเปลี่ยน drum. เสียงได้นะครับ So it can sound either like loose, not touching. Now listen, I'm going to tighten it up. ครับค่อยๆหมุนแล้วก็ปรับเสียงไปเรื่อยๆนะครับ Too tight. ที่แน่นไปนะครับ Too tight. Too tight. คือถ้าเกิดตึงไปเสียงมันจะไม่ออก So now you have to loosen it up.
Okay? ดึง So- ไปเสียงสแนร์จะไม่ออกต้องหย่อนนิดนึงเดินทางสายกลางครับ อ๋อไม่มีพิชthere's a there is a the exact pitch for snare I mean do re Exact pitch. Exact pitch. I said it. Yeah. I would say there's a few of you who have questions about the actual pitch of the drums, and the one thing I can say to you is this. So tell them we're talking about the pitch. เมื่อกี้อาจารย์บางท่านถามว่ามีระดับเสียงที่แน่นอนไหมในการตั้งนะครับในการตั้งเสียงนะครับ For a lot of the drum corps that I'm hearing, they tune their drums too high. ก็หลายวงที่อาจารย์ได้ฟังมาเนี่ยจูนหนังกลองเนี่ยสูงมาก Too high. นะครับสูงมากสูงเกิน So, because it almost sounds like the snare drum doesn't fit in the sound of the whole group. It's almost like here's the whole group's sound, and the snare drum sticks out over top of it. มันได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงเหมือนกับสแนร์ดำเนี่ยเด่นออกมาเลยโดดออกมาจากกลุ่มอื่นเลยนะครับที่อาจารย์ฟังมานะครับ The next thing, you know, what happens if you tune it too high, there's a little length to that sound. There's a little duration. Can you? ถ้าเกิดตั้งเสียงสูงเกินไปเนี่ยจะมีหางเสียงนะครับ And if you tune it too high, it kind of takes that away. And there's no really tone or length. มันเสียงมันจะไม่กังวานออกมานะครับถ้าเกิดสูงเกินไปเสียงมันจะตายนะครับ So be careful that you don't tune too high, I think. อย่าตั้งเสียงสูงเกินไปนะครับ As far as actual pitches, I think if you go for something like a D or an E flat, place to start. ก็เสียงประมาณ D หรือว่า E flat นะครับก็ใกล้ๆนั้นประมาณนั้นนะครับ It's a place to start. The bottom head, maybe a major second below that. แล้วก็หนังล่างควรจะคู่2 major ต่ำกว่าคู่2 major นะครับ So please remember, when you're tuning, you want to have even tension around the lugs, and then you want to cross over to tune. ครับจำไว้เลยว่าเวลาปรับเสียงนะครับความตึงของขอบเนี่ยครับจะต้องเท่ากันตลอดสม่ำเสมอนะครับวิธีการก็คือว่าจูนตรงกันข้ามนะครับแล้วเรียงตรงกันข้ามแล้วเรียงไปนะครับ Now on the bottom again, with the snares, you want to make sure that they're touching the bottom and that the tension is not too tight, not too loose, so that you have a snare sound. ส่วนในเรื่องของสแนร์นะครับให้1แน่ใจว่าให้มันสัมผัสกับหนังล่างที่ขอบหนังล่างทั้งสองข้างนะครับ2ก็คือว่าให้ความตึงของสแนร์เนี่ยไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะครับสายกลางครับ We getting there? Ask him if we're getting closer to the information that he's looking for. ครับละเอียดพอไหมครับ And you can tell them that there's also plastic heads that they could use rather than these Kevlar heads. Plastic heads much like these. มีหนังพลาสติกเหมือนกันนะครับที่จะใช้ได้ก็หนังคล้ายๆพลาสติกอย่างนี้นะครับหรือว่าที่เห็นโชว์อยู่ข้างหน้า Right, they're out there, right? And it just depends on what kind of a sound you like and how high you want to tune the drums. With a plastic head, you'll get more ring,
and with the Kevlar, it'll be a shorter sound and higher. แล้วแต่ว่าเราจะต้องการเสียงแบบไหนสำหรับหนังพลาสติกนั่นจะทำให้เสียงระยะช่วงเสียงของมันกว้างนะครับแต่ว่าสำหรับหนังฟารัมเนี่ยนะครับมันจะทำให้ช่วงเสียงแคบแล้วก็แคบไปในทางเสียงสูงนะครับเสียงจะสูง Also with the Kevlar head, very low maintenance. Only have to tune it a couple times. Plastic heads always have to tune. ครับแล้วก็หนังฟารัมเนี่ยหนังแคปฟลอร์เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องทูนบ่อยๆเพราะว่ามันแน่นพอทูนแล้วมันก็แน่นไม่ลื่นนะครับส่วนหนังพลาสติกนี่ต้องทูนตลอดเวลานะครับมันจะยืด Okay? Now, as far as why don't you get one of those carriers over here? โอเคครับ Come on, you can put it on. Stand up here. Yeah, go ahead up. This is, I guess, what would be a normal or standard carrier for a marching snare drum. ครับนี่เป็นตัวแขวนมาตรฐานสำหรับmarching snare drum นะครับ Okay, and these two posts right here are called J bars. ครับสองอันนี้นะครับเรียกว่า J bar นะครับครับ Because it looks like J. เหมือนตัว J นะครับ It's like the letter J. So J bar. J bar. What's good about this drum is when you're standing there for a long period of time. ครับสิ่งที่ดีสำหรับ carrier อย่างนี้ก็คือว่าเมื่อเราห้อยมันนานๆนะครับ Makes it lighter. เราจะผ่อนคลายน้ำหนักด้วยการยกอันนี้มันขึ้นมาได้นะครับยกกรองขึ้นมาพักได้ When you're at a rest or in between rehearsing or whatever, if they're standing there for a couple minutes or in a parade and you stop, you lift the drums up, it's a little bit lighter for the players. ครับคือสามารถยกมาเพื่อผ่อนแรงได้นะครับในระหว่างพักครับ So that's kind of a nice feature. It's a nice feature to have rather than always having to stand there with the weight of the drum down. มันดีกว่าที่จะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับไม่ได้พักเลยนะครับ Okay? There's all kinds of, they also have, there's one other kind of a carrier that's very popular. It's called a vest carrier. Vest carrier? มี carrier อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นิยมกันมากก็คือ vest carrier นะครับ And this is called a T-bar. อย่างนี้เรียกว่า T bar นะครับ Okay? T-bar. Right? So, and the vest carrier fits over top the whole thing and covers your whole stomach. ครับvest carrier จะสวมขึ้นข้างบนคล้ายๆเสื้อนะครับ Okay? So that's that about the snare drum. The one thing I would say is you want to try to get the drums so that they're level, flat to the ground. ครับระดับของกลองนะครับควรจะขนานกับพื้นนะครับ And now stand straight with your feet together. แล้วก็ยืน So hopefully this could maybe come up a little bit. อย่างเช่นปรากฏการณ์นี้นะครับควรจะปรับขึ้น And there's little adjustment screws on this piece here that ปรับส they กรู can. ที่ snare drum นะครับ So ที่ carrier right. So you want to try to have the drum level, and there's little adjustment screws here that you can, use to get that to lay flat. คือจะทำถ้าเกิดปรับสกรูที่ carrier เนี่ยจะทำให้หนังตัวกลองเนี่ยขนานกับพื้นแล้วก็ทุกคนเสมอกันนะครับ I would say one thing that you should avoid is doing this, standing like this. ควรหลีกเลี่ยงที่จะยืนแอนนะครับ It doesn't make the drum any lighter. จะทำให้เราเล่นกลองได้ไม่นานนะครับ
So if you're to, stand straight so that your back is supporting the weight of the drum, but if you do this, it kind of, I don't know, it puts the weight in a different way, and ultimately you're going to hurt yourself. ครับมันจะทำให้หลังเจ็บเพราะว่าถ่ายน้ำหนักของกลองเนี่ยมันไม่ได้ไปลงในลักษณะที่สมดุลกันมันไปลงในที่เดียวนะครับทำให้ปวดหลัง And I know that for some of you, you're wondering, how do the people do it? And I think it's just the more you wear the drum, the more endurance you develop, or stamina, the endurance, and you start to build up your back muscles. ก็ทำอย่างไรถึงจะแขวนกลองได้ทนทานนะครับคือให้นานก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อข้างหลังนะครับก็คือ exercise yes sit ups or crunches ครับ sit up นะครับ sit ups or crunches will get obviously your stomach in shape, but it also gets your lower back in shape ครับคือใช้ sit up วิธี sit up เนี่ยออกกำลังเพื่อจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับข้างหลังทั้งที่ท้องเนี่ยจะได้แขวนกลองได้นานๆ Other than that, the one thing I would say is before a rehearsal, the drum line should take 10 minutes or so to stretch out. They should stretch out their lower back, do some this and this, and do different exercises to sort of stretch out the back muscles so that they're flexible. ก็ก่อนจะซ้อมนะครับพวกรำรายเนี่ยจะใช้วิธีวอร์มร่างกายด้วยการยืดเส้นยืดสายครับยืดกล้ามเนื้อข้างหลังนะครับให้มันดีขึ้นนะครับให้ยืดหยุ่นได้ Okay. Let's move on to the quads. Thank you, Maestro. Super job. Maestro. Quads. Now, this instrument, as far as the tuning, should definitely be more a minor third. So this one should come up a little bit. But minor thirds between the drums. การทูนเสียงควอดนี่นะครับควรจะเป็น minor third นะครับคู่3 minor ระหว่างกลองนะครับแต่ละใบ Okay? So, yeah, go ahead. Why? ถามว่าควรจะเป็นระดับเสียงเดียวกันกับกลองใหญ่หรือเปล่า This is the same pitch with bass drum. Well, I think if you go a major third here, the bass drums are probably closer to a major third, tenors, minor third. But, how can I say, the size of the drums will determine how you can tune them. ครับขึ้นอยู่กับขนาดของกลองนะครับว่าเราจะทูนยังไงนะครับ 8, 10, 12, 13. ครับ8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว 14 13 นิ้วนะครับ Now you would tune this set differently than 8, 10, 12, 14. ครับเราก็ทูนแบบตามแบบขนาดของกลองนะครับขึ้น And you'd tune it differently again if it was 10, 12, 13, 14. มันก็ต่างจากการทูนแบบที่ขนาดของกลองที่มี10 12 13 14 So the size of the drum has everything to do with what range it's tuned in and what the separation is between each drum. ครับมันขึ้นอยู่กับขนาดของกลองเพราะว่ากลองใบหนึ่งระดับเสียงช่วงเสียงเนี่ยมันจะขึ้นได้ถึงมันแตกต่างกันนะครับ Smaller, higher, bigger, lower. Okay? But I would say minor thirds. Okay? And as far as tuning,
Same thing as for a snare drum. You want to tune, you want to tune from here to there, there, there. Crisscross. ครับจูนแบบ crisscross นะครับคือเหมือนกับ snare drum นะครับ And then you want to balance the sound. So that you want to try to get the same pitch as close as possible at each tension casing. ในก็เหมือนกับการจูน snare drum เราต้องเช็คเสียงให้ระดับเสียงเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับควรจะเป็นระดับเสียงเดียวกันคือเช็คตรงที่จุดที่จูนกรองนะครับที่หมุดจูนกรอง So in that case, this is really like a timpani. You want to try to get as pure a tone, pure a pitch as possible by balancing the head. ครับไอเดียมันก็เหมือนกับทิมปานีนะครับจะต้องมีเสียงที่แน่นอนนะครับเสียงที่แน่นอนออกไป Okay? And obviously, you've only got the top head to deal with, no bottom head, no snares, but you have more drum heads to tune. So it takes a little bit longer, actually, to tune a set of quads. ก็เราต้องรับผิดชอบแค่หนังบนเท่านั้นไม่มีหนังล่างไม่มีสแนร์แต่ว่ามันมีกรองหลายใบนะครับมันก็ต้องใช้เวลานานในการปรับเสียงขึ้นนะครับ And Pearl makes the best quads. Tell him, Pearl makes the best quads. Professional เท่านั้นที่ทำได้เร็ว As far as mallets, that they're using, this is more or less a hard acrylic beater. ครับไม้ที่ใช้นะครับมาเลตที่ใช้เนี่ยเป็นไม้แข็งหัวมาทำมาจากอะคริลิกนะครับอะคริลิก Acrylic, and that's a good general purpose mallet. ครับเป็นใช้กันทั่วไปนะครับมีประโยชน์ I think the other two kind of mallets that you would use is a hard felt and a soft puff. ครับมีไม้อีกสองแบบก็คือฮาร์ดไม้แข็งกับไม้นุ่มใช่ไหมครับไม้ซอฟต์นะครับ Okay? Now, as far as the quads are concerned, with the harness, it's the same setup as the snare drum. ครับการปรับตัวแขวนกลองควอร์ดเนี่ยมันก็เหมือนกับการปรับตัวแขวนกลองของสแนร์ดรัมนะครับ Same thing applies. You want to try to have the drums level to the ground. Okay? ควรจะปรับให้ระดับของกลองขนานกับพื้นนะครับ Playing position should be flat to the ground. ครับ And then same thing. แล้วก็สามารถพักได้นะครับ And again, that probably feels lighter. ครับจะรู้สึก Bring them up. จะรู้สึก Feels lighter than when you have them down, which เบากว่านะครับ right. Bring it up. The weight is close to you. ครับ So put it down. This is the hard felt mallet. Acrylic. นี่ไม้อะคริลิกนะครับไม้อะคริลิก Okay. Hard felt. นี่ไม้นวมแบบแข็งนะครับไม้นวมแบบแข็ง Takes a little bit of the edge off the attack. Softens it up. ครับจะนุ่มกว่านิดนึงนะครับ Okay? So it depends on whether you want something to sound like this. Or ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการเสียงแบบไหน or แบบนี้ this. หรือว่าแบบนี้ครับแล้วแต่ Please, นะครับ Okay?
Let's move over here to the basses. ครับคราวนี้มาที่เบสดรัม All right. Now, do you have puff mallets for the bass drums? Do you have any puff mallets for the bass drums? Step out, maestro. Now, hopefully, for the bass drum, you're trying to get both heads, both the right and left heads, to be the same pitch. ในเบสดรัมนะครับควรจะตั้งเสียงทั้งสองข้างในระดับเสียงเดียวกันนะครับ And these are fairly close. This one actually this one's a little lower. หนังข้างนี้จะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ But it's close. And I mean, they've done a pretty good job in getting them to sound pretty even. So ครับก็ดีนะครับค่อนข้างดี now ใช้ได้ Now the tuning, the way that you tune the bass drum, it's very similar to what we talked about with the snare and the quads. ครับวิธีปรับเสียงเบสดรัมก็เหมือนกับวิธีปรับเสียงสแนร์กับปรับเสียงควอดนะครับ Okay? And that is, you want to get the head on and then go around and make sure that you want to balance the head, try to make sure that it's even, that the pitch is close at each of the lug casing. ก็ตั้งใส่หนังกรองมาแล้วก็ตั้งเสียงคือพยายามทำให้เสียงที่อยู่แต่ละหมุดเนี่ยนะครับให้เท่ากันมากที่สุดใกล้เคียงกันมากที่สุด Okay? Something that's very different about the bass drums than the snares or the quads is this foam weather stripping. ที่ต่างจากสแนร์ดรัมกับควอดก็คือเบสดรัมจะมีไอฟองน้ำนี่นะครับติดอยู่ Okay? And the reason that this is on here is it deadens the sound or it eliminates a lot of the ring. เพื่อที่การที่ติดโฟมนะครับเพื่อที่จะกำจัดไอเสียงหางเสียงที่มันเกินออกไปนะครับ Like for a lot of people, for drum sets, they would put a pillow. They'd put a pillow inside the bass drum, or they'd tape a bed sheet or something in there to sort of dampen it, or they put a patch on there. But I found that this stuff seems to work the best. ครับก็เหมือนกับที่ในกลองชุดนะครับกลองชุดเนี่ยบางคนเขาจะเอาหมอนเอานวมเอาไปใส่ในเบสดรัมนะครับแต่ว่าวิธีที่จะทำกับสำหรับบางคนที่จะทำกับเบสดรัมมาชิ่งเบสดรัมเนี่ยบางทีเอากระดาษมาปิดตรงนี้แต่ว่าวิธีที่อาจารย์ค้นพบก็คือใช้ฟองน้ำนี่มารอบๆนะครับมาติดรอบๆ And the bass drummers really should be playing the same parts as the snares and quads in the exercises. ครับเบสดรัมเนี่ยจะเล่นแนวเดียวกับสแนร์กับควอดในแบบฝึกหัดนะครับจะเล่นแนวเดียวกัน If you remember back to the recordings we listened to and they had those days are gone. ครับที่เราได้ยินเมื่อเช้านะครับเสียงปุ่มปุ่มปุ่มนั้นไม่ปรากฏแล้วนะครับ This is something like they would play.เดี๋ยวนี้จะมีแต่แบบเล่นแบบนี้นะครับไม่มีตุ้มตุ้มตุ้มนี้ไม่มี And แล้ว I'm old too, man. I'm 39 years old. ใครตีอย่างนั้นก็กลับไป29 ปีที่แล้ว I'm out of practice.
But I think that the bass drums have probably developed maybe the most of any of the drums in the battery section. เบสดรัมเนี่ยเป็นเครื่องที่พัฒนามากที่สุดนะครับในกลุ่มแบตเตอรี่ทั้งหมด Remember when we were listening to the tapes, we talked about the timpani being introduced by the Boston Crusaders. ครับที่เราฟังเทปเมื่อเช้านะครับฟังจากเครื่องเสียงเมื่อเช้าเนี่ยมันเริ่มต้นจากการใช้ทิมพานีจากวง Boston Crusader นะครับ Well, what they did was when they took the timpani and put them on the sideline, that's when they sort of came up with the bass drums for the different pitches, so that now you still had that out on the field, but then you had these timpani up in the pit. ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการใช้ทิมพานีไว้ข้างหน้าแล้วก็เบสดรัมใช้เบสดรัมในขนาดที่ต่างกันมาใช้แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เบสดรัมเข้าไปไว้ในเดินในสนามมากขึ้น As far as mallets are concerned, hard felt mallet is the basic mallet for bass drum. ไม้นวมแบบแข็งนะครับเป็นไม้ที่ใช้กันตลอดเวลานะครับสำหรับเบสดรัมนะครับ And the other kind of mallet is, this is called a soft puff. Really, it looks exactly like this underneath. This mallet here looks just like this, except for it has a covering over it that sort of softens up the sound. อันนี้ไม้นวม So softer, and now this. Hear the difference? ครับแตกต่างกันนะครับเสียงแตกต่างกันแต่ว่าข้างในมันจะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไม้แบบซอฟต์เนี่ยจะมีไอ้ดำๆนี่หุ้มอยู่เพื่อให้เสียงที่นุ่มกว่านะครับ Okay, so with the different mallets, you start to also get different sounds, more legato, softer, shorter, more articulate for the harder mallets. สำหรับไม้แข็งเนี่ยนะครับจะได้เสียงที่สั้นกว่าแล้วก็เสียงที่แข็งกว่าสำหรับไม้นวมนี่จะได้เสียงที่มันเลกาโต้นะครับคือเสียงที่ ราบเรียบกว่านะครับ A couple things about wearing the bass drums, because I'm sure as you get into the bigger drums, people might be, oh, my back hurt, I can't carry the drum. ครับสำหรับคนไทยนะครับร่างสรีระเราเล็กอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการแขวนกองใบใหญ่นะครับ What you want to do is you want to make sure that the drum is not, first of all, I would recommend that you have some kind of a harness like this. This is just like the T-bar harness from the snare. ครับควรจะใช้ที่แขวนแบบคล้ายๆ T-bar อย่างนี้นะครับ T-bar, and there are hooks. Let's take this out. Actually, you got another one of those? มีตัวแขวนตัวอื่นป่ะของเบสดรัม No, that's fine. Here, take this off. Lean down. Lean down. For the bass drum, these hooks here fit right over into the eye hooks on the bass drum. So it's important to have, I think, some kind of a metal hook rather than a strap, rather than a drum strap of some sort. ฮุกแบบนี้นะครับดีกว่าการใช้เชือกที่เข็มขัดที่แขวนนะครับ Okay?
So that can hold the drum close to you. There's two things you want to do. You want to get the drum up, and you want to get it in. Up and in, rather than out and down. ครับ Yeah, up and in. And it makes the drum feel like it's lighter, and it makes it feel like it's more a part of you. คือฮุกแบบนี้นะครับมันจะทำให้น้ำหนักของกลองเนี่ยมันชิดกับตัวเราแล้วเราสามารถควบคุมน้ำหนักมันได้ดีกว่าแบบเข็มขัดแบบสายสะพายซึ่งมันจะถ่วงเราไปข้างหน้านะครับ Okay, so up and in, and what it does is it takes the weight and puts it closer to you so that you can again support it here rather than, you know, kind of having it hang down and really putting your hurting your back muscles. ครับการที่ใช้สายสะพายแบบเก่านะครับมันจะทำให้ถ่วงน้ำหนักไปข้างหน้าแล้วก็ทำให้หลังเจ็บได้นะครับ Okay, that's okay, that's okay. And you can see here on the bottom of the harness, they've got these pieces here so that the drum can actually rest on the harness here. So I think a harness rather than any kind of straps is definitely the way that you want to go. การวางกลองไอ้ที่ยื่นมานี่นะครับมันสำหรับให้กลองวางบนนี้แล้วก็ทำให้น้ำหนักถ่ายเทไปทั้งทั่วอันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่แขวนแบบนี้เนี่ยจะดีกว่าอย่างอื่นนะครับ Okay. So maybe we can take a few moments. 5 minutes? Okay. Cymbals. Give me a pair of cymbals. Let's see what we have here. Is that good? Okay. I guess the last thing that we'll talk to you about before we take a little bit of a break. ก่อนจะเบรกนะครับสิ่งสุดท้ายที่จะพูดก็คือ Okay, is the cymbals and how you should hold the cymbals. ครับเกี่ยวกับเรื่องฉาบนะครับแล้วก็จะการถือฉาบถืออย่างไรนะครับ I guess the first thing is when you're I would say that you should use a leather strap and a pad, okay? If you're going to be for marching band, I would say strap and pad. ครับไอหูฉาบที่เป็นหนังนะครับอาจารย์แนะนำให้ใช้หูฉาบที่เป็นหนังแล้วก็แพดนะครับอย่างนี้นะครับในการใช้ใน marching band นะครับ Okay, and I think the reason is kind of obvious. In a marching band, if you're doing a 2 or 3 hour rehearsal, or if you're marching in a parade, you know you need that pad on there so that you can kind of protect your hand. ครับที่ต้องใช้แพดก็เพราะว่าเวลาเราซ้อมนานๆเนี่ยครับเราใช้แพดเนี่ยเพื่อป้องกันมือที่จะสัมผัสกับฉาบเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ฉาบมันคมนะครับมันจะกัดมือได้ Right. For concert band, not so bad. You know, crash, put it down in the stand, go over, play something else. It's not like you're holding the cymbals for a long period of time. ครับมันแตกต่างจากคอนเสิร์ตแบนด์นะครับที่เราตีบางช่วงของเพลงที่เป็นไคลแม็กซ์ของเพลงแล้วก็วางนะครับจะต่างกันแต่ว่าในมาร์ชิ่งแบนด์นี่จะใช้ตลอดเวลานะครับ There are a few different ways of holding the cymbals. มีการถือฉาบหลายวิธีนะครับแตกต่างกัน First way is really just take your hand and put it underneath the strap. นะครับวิธีแรกก็คือใช้มือสอดเข้าไปข้างใต้ไอ้หูหนังนะครับ And then just grab with your thumb and your index finger. แล้วก็เอานิ้วชี้อยู่ข้างใต้
ใต้หูแล้วก็นิ้วหัวแม่มืออยู่บนหูนะครับแล้วก็จับ Okay? And just try to hold the cymbal like that, almost like you're holding a drumstick, really. ถือเหมือนกับที่จับไม้กลองนะครับ Okay? That's the first way, and for concert band, that's how I would recommend that you do it. สำหรับคอนเสิร์ตแบนด์ควรจะใช้แบบนี้นะครับ Okay? And for marching bands, you know, sometimes there's a need for feeling comfortable rather than getting maybe the most ideal sound. ครับสำหรับมาร์ชิ่งแบนด์เนี่ยเราต้องการความสะดวกสบายกว่าเสียงดีครับเสียงที่เป็นเสียงที่จริง Okay? With all the instruments, hopefully you're trying to get the best sound, but for the cymbal, ๆถือฉาบแบบแรกเนี่ยครับในการมาร์ชิ่งแบนด์เนี่ยมันจะเหนื่อยมันจะ so another way to hold the cymbals is to actually put your hand through the straps, อีกวิธีนึงก็คือใส่มือเข้าไปในหู okay? And then wrap your fingers underneath and your thumb over top. แล้วก็ใช้นิ้วชี้สอดมาใต้หูนะครับแล้วก็ถือ Okay? That way, if something goes wrong, you at least คือถ้าเกิดผิดพลาดมายังไงมือเรายังแขวนอยู่ได้หูมันยังแขวนอยู่ในมือเรานะครับเกิดลื่นหลุดขึ้นมา So that kind of helps. I think this way I'd recommend. Hand through, underneath, thumb on top. อาจารย์แนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ Okay? There's another way that is pictured in the book, and that is, it's called the Garfield grip. You put your hand in all the way, put your hand in all the way up to the wrist, like this. You turn it down, like that. แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีนี้ครับเขาเรียกว่า Garfield grip การถือแบบ Garfield นะครับ Okay? So there's 3 steps to that. Put your hand สอ all ด the มื way อเข้า through ไป the ให้สุด strap, นะครับอันที่หนึ่ง turn it, ก็หมุน and then let it come up under between your thumb and แล้ว forefinger. ก็ให้หูฉาบอยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้ Okay? That may be the most comfortable way of holding it, but it does not produce the best sound. มันเป็นวิธีถือที่สะดวกสบายที่สุดนะครับแต่ว่าเสียงไม่ดีเลยนะครับ Okay? I think the best way for the marching band is the second way that we showed you, through thumb and finger. วิธีที่สองเป็นวิธีที่อาจารย์แนะนำให้ใช้นะครับ Okay? สะดวกสบายแล้วก็เสียงออกมาค่อนข้างจะดี Now something about cymbal playing that you should definitely leave here knowing. You want to just mention that to them? Something that you should leave here knowing about cymbal playing. บางอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับการเล่นฉาบนะครับ The flam technique. คือแฟลมเทคนิคแฟลม Flam technique. First of all, you hold the cymbals on an angle. ครับวิธีที่หนึ่งก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือถือฉาบเฉียง Not like this. ๆไม่ตรงนะครับ Not like this, but like this. And this cymbal is on even a greater angle. นะครับวางวิธีเตรียมฉาบก็คือเตรียมตีอย่างนี้นะครับในเฉียง So they're not even like this, but they're sort of ๆไม่ขนานกันนะครับทำมุมกันนะครับ okay. And you want to try to make sure that they're offset from each other, so that the edges are not smooth around. ครับขอบของฉาบทั้งสองใบเวลาตีเนี่ยไม่เท่ากันนะครับไม่เสมอกัน Can you see that? Can you see what we're? Okay. So you've got this, and now what you want to do is you make sure you hit bottom edge first, top edge. วิธีตีก็คือว่าข้างล่างตีก่อนแล้วก็ข้างบนตีตามมา Bottom, top. Rather than
เสียงของการตีแบบแฟรมเนี่ยเสียงมันจะกังวานกว่าตีแบบตรงๆนะครับ So the flam gets a bigger sound ตีแบบแฟรมเสียงมันจะกังวานกว่าครับ rather than when you do not get a flam it sounds like there's a lot of air and it's very quiet soft แล้วก็การตีแบบตรงๆเนี่ยมันจะทำให้มีเสียงอากาศเสียงมันกระทบกันปุ๊บเสียงมันดูดนะครับแล้วก็เสียงเบากว่าดูความแตกต่างนะครับ Almost sounds like fa lam fa lam แฟลมOkay? And I think that way of playing a crash is good for both marching band and concert band. So you should be trying to do that regardless of what type of group you're in. ก็วิธีนี้มันดีทั้งสำหรับมาร์ชิ่งแบนด์และคอนเสิร์ตแบนด์นะครับเราก็ควรฝึกเพื่อจะให้มีประโยชน์ต่อกลุ่มเรานะครับ Okay. Break for 15. Okay. Tell them they've been an excellent audience so far, and we really do appreciate their. อาจารย์บอกว่าพวกเราผู้ชมที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ So thank you very much. ขอบคุณมากครับ All right. I think we're about ready to get going here. ครับเราจะเริ่มภาคต่อไปนะครับ And I think the next area that we'll touch upon is keyboards. ครับเรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องคีย์บอร์ด percussion นะครับด้านหลังนู้นนะครับ Okay, so in trying to put this together for you, เตรียมพร้อมยังครับพร้อมยังครับครับ okay, in trying to put this together for you, the mallet percussion is the last area that was really added to the marching percussion section. คีย์บอร์ดเนี่ย marching percussion เนี่ยเขาเป็นสิ่งล่าสุดที่จะเพิ่มเข้ามาในระบบ marching นะครับ Okay, can you guys ask them if they can just keep it down out there? เงียบนิดนึงครับเงียบนิดนึง Okay, thank you. It's kind of hard to concentrate on what we're going to do if you guys are talking and we can't really hear. So anyway, as far as holding the mallets, you have both a 2 mallet grip and a 4 mallet grip. ครับเรามีวิธีจับไม้นะครับวิธีจับแบบ2ไม้กับแบบ4ไม้นะครับ And the 2 mallet grip is really the same as if you were playing snare drum or quads or bass drum. การถือมาเลตแบบ2ไม้ก็เหมือนกับการถือไม้สแนร์ดรัมไม้ควอร์ดไม้เบสดรัมนะครับ I think the only thing that's different about the mallets, the keyboard mallets, is you just kind of have to get used to holding a thinner stick rather than it being a little bit fatter and there's more for you to hold on to. It's thinner and you just have to kind of learn how to feel the difference. ที่แตกต่างก็คือว่าไอ้ก้านไม้นะครับมันเล็กกว่านะครับเล็กกว่าไม้ของพวกเพอร์คัชชันอื่นนะครับทำให้ตีได้เร็วกว่า And I guess
maybe all the instruments so far that you're seeing the band play on, they're using what we call matched grip, okay? So you're holding both mallets the same way. การจับแบบนี้เราเรียกว่า match grip นะครับ match grip Rather than, if you see some of the tapes of the snare drummers, or if you watch the way that I play snare drum, holding the stick like this is called traditional grip. ครับไม่เหมือนกับ snare drum นะครับ snare drum เนี่ยจะใช้แบบ traditional grip คือมือซ้ายจะหงายนะครับ Right. So, this is match grip. Keyboards are going to play that way. And so you have 2 mallet grip and you have a 4 mallet grip. เรามีถือจับแบบ2ไม้แล้วก็ต่อไปมีการจับแบบ4ไม้นะครับ And really, for nowadays, playing with 3 and 4 mallets is very popular. การเล่นกับมาเลต3ไม้หรือว่า4ไม้นี่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันนี้นะครับ Very popular, and what it does is it enables you to play more harmonically because you can actually get 3 and 4 note chords. ครับเพราะว่าเล่นเป็นเสียงประสานได้มากกว่านะครับได้ทั้ง4ไม้นะครับ4โน้ตนะครับ There are several, or 3 grips that are pretty popular for holding 2 mallets in each hand. มีวิธีถือจับไม้แบบ4 mallet นี่มีอยู่4แบบนะครับ Okay, and at least the one that seems to be most used in the United States for, I don't know, most of the groups that I see, it's called the Stevens grip. ครับแบบแรกที่ใช้กันมากคือ Stevens grip นะครับ Stevens grip, it's designed mostly to be played on marimba, and the fellow who I guess you could say sort of invented this style of holding the sticks. His name is Lee Howard Stevens, world famous marimba player. ครับ แบบนี้ก็คือการจับแบบนี้เหมาะสำหรับเล่นมาริมบ้าคนที่คิดแบบนี้ก็คือมิสเตอร์สตีเวนนะครับเป็นนักเล่นมาริมบ้าที่มีชื่อเสียงนะครับ Okay, I guess the way that you would hold the sticks is if you take your hand and you just put it out like thus, and you can put วิธีจับแบบสตีเวนนะครับ Actually, let me see here. If you rest this stick so that the end of the mallet is in the center of your palm. ครับปลายไม้เนี่ยครับอยู่ที่ในอุ้งมือนะครับในฝ่ามือ Okay, it's in the center of your palm and it rests on your ring finger or your 3rd finger. แล้วก็วางอยู่บนนิ้วนางนะครับ Okay, so that way, I mean, it can kind of rest there just like this, but it's important to have the end of this mallet right there in the palm of your hand, kind of. ครับปลายไม้โคนไม้จะอยู่ในฝ่ามือนะครับ Okay, so you've got that, and then the next thing is you rest the other mallet. Really, you hold the other mallet just like mostly like you would a snare drum stick. อีกไม้หนึ่งก็อยู่บนนะครับ2 นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับเหมือนกับที่เราจับแบบ match grip นะครับ Okay, and the same thing. That can kind of rest. It can rest right there in the palm of your hand. ครับโคนไม้ก็อยู่ในฝ่ามือนะครับ Okay, so then you do that, and you can grab the other one with your ring finger and your little finger, and it kind of looks like this. So that when you're holding the sticks, here's your one, here's your other. Okay, and this one, almost like chopsticks. ครับอันบนก็เหมือนกับถือตะเกียบนะครับ Okay, you can move this between your thumb and index finger ครับ and move it like that. ใช้นิ้วโป้งผลักให้มันเคลื่อนไหวบนนิ้วชี้นะครับ So if you're going to play 2 notes close to each other, like this, and then you can simply take and open this mallet up if you're going to increase the interval.
เพื่อการเคลื่อนไหวนี่เพื่อจะเล่นในขั้นคู่ที่ห่างหรือขั้นคู่ที่ใกล้กันนะครับขั้นคู่ต่างๆกัน Okay? So, I guess really, the first thing that you would probably want to try and do is take the mallets and learn how to just strike the 4 mallets at once. วิธีซ้อมก็คือว่าถือไม้อย่างนี้แล้วก็เรียนที่จะฝึกแบบช้าๆนะครับตั้งแต่เบื้องต้น And you can either do this on the keyboard instrument, you could do it on the floor, or you could do it on a drum if you'd like. ครับไม่จำเป็นจะต้องใช้บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับใช้บนพื้นใช้บนกลองก็ได้ Still playing from the wrist. ใช้ข้อมือนะครับใช้ข้อมือเท่านั้นนะครับ Playing from the wrist, both mallets striking the head or the keys at the same time. ไม้ทั้งสองอันเนี่ยกระทบคีย์บอร์ดเนี่ยพร้อมกันนะครับพร้อมกันทั้งสองไม้ Do it with your right hand, and then you practice with your left. ฝึกกับมือขวาแล้วก็ฝึกกับมือซ้ายนะครับ Okay? You can do that. The next thing would be 1, 2, 3, 4. แล้วฝึกทีละไม้นะครับฝึกทีละไม้ So that you're learning how to use each mallet independently. เพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมไม้ทีละไม้ให้แยกจากกันนะครับ Okay? And then you could start with your left and go 1, 1, 2, 3, 4. Or you could start with your right, 1, 2. ครับเรียนรู้ที่จะควบคุมน้ำหนักนะครับน้ำหนักของแต่ละไม้นะครับให้เท่ากัน And there's all kinds of combinations of that you could have. You could go หรือว่าผสมกันนะครับ then you could go 1, 3, 2, 4. ครับ1 3 2 4นะครับหรือว่า1 2 3 4 4 3 2 1ผสมกัน Anything, any combinations, as much independence as you can gain, that's what you should try to do. The basic motion is this. With the 2 inside mallets, you can see the way my wrist is moving. จะใช้ข้อมือในการตีนะครับในการตีขึ้นลง Almost looks like I'm playing traditional grip with a snare drum. เหมือนกับเล่นแบบจับ traditional grip นะครับแบบแนวด Look at how my hand moves here. Dot, dot, dot. Rotation. หมุนนะครับหมุน Rotation. It's really almost the same thing. So that this is moving like that. Okay? The other motion is, instead of turning like this way, you turn this way. แต่ที่จะหมุนเข้านะครับก็หมุนออกนะครับ So now you have these 2 motions. Okay, same thing. So you would practice that on your left hand, then practice it on your right hand. โตข้างเดียว Okay, and that's called a rotary motion. นะครับนั่นคือการเคลื่อนไหวในการตีโฟมาเล็ตนะครับ So you need to get this motion. It's a rotary motion, and eventually you can play rolls like that
or you could play. Rolls like that. การรัวนะครับการรัว So there's different techniques that you can use. ครับมีเทคนิคในการรัวหลายแบบ You want to try? See what you got for จะโชว์การตีนะครับ Go ahead. All right. Just do that again slow so they can say brum, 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 bum, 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 brum. 4, 3, 2, 1. Try. Good. That's it. And what happens is, if you're able to play with 4 mallets, you start to turn that keyboard instrument into something that's closer to a piano. ครับ การเล่นคีย์บอร์ดมาเลตนี่นะครับมันก็เหมือนกับการเล่นคีย์บอร์ดบนเปียโนนะครับ The other thing I would say as far as the keyboards, and it may be tough to see, I believe it's in your book though, in the notes, as far as the striking area on the keyboards. การตีบนคีย์บอร์ดนะครับไม่ต้อง You're not going to be able to see this, but you might hear it. There, and at some point in time, you can take a look at this. You probably want to play in the center of the bar. ครับให้เล่นตรงกลางของบาร์ so let's try with let's show with Down over here? primary bar because have fun one Oh, okay. Yeah, you probably want to play in the center of the bar, right over the resonators. The resonators are these tubes. ครับที่ให้ตีตรงกลางของบาร์หรือว่าลูกระนาดเนี่ยครับเพราะว่าไอ้ท่อกำธรเสียงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ Okay, and that kind of, the tube sort of amplifies the sound. ครับไอ้ท่อกำธรเสียงเนี่ยมันเป็นตัวขยายเสียงนะครับ So that's playing over the center. If I move off center, อันแรกเล่นตรงกลางนี่เล่นตรงกลางครับเสียงจะต่างกันนะครับ that's in the center. นี่ไม่ใช่ตรงกลางตรงกลาง So play right over the tubes. ควรจะเล่นตรงกลางนะครับเพื่อจะให้เสียงกังวานเพราะว่าท่อกำธรมันอยู่ตรงกลางครับ So if you're not careful, and if you're playing off center, can you hear the difference? ครับได้ยินความแตกต่างของการเล่นที่ขอบกับเล่นตรงกลางไหมครับ So striking area is very important. ตำแหน่งที่ตีนะครับตำแหน่งที่กระทบไม้กระทบกับคีย์บอร์ดเนี่ยสำคัญมากนะครับ Okay? And trying to think. Well, he showed you the 4 mallet techniques. That's the 2 mallet techniques. I would say the important thing for anybody to do, if you look at any of those exercises, exercise number 1, 2, 3, they're all playing scales. ครับอาจารย์ได้พูดถึงการตี2ไม้ตี4ไม้แล้วนะครับต่อไปการตีสเกลนะครับ All playing scales. Then
And this is what the marimba sounds like. เสียงมาริมบ้านะครับจะเป็นทุ้มๆ Okay. ครับ And this is what the vibraphone sounds like. นี่คือเสียงไวบราโฟนนะครับ Has a pedal like piano. มีเพด a ลเหมือนเปียโนนะครับที่จะเหยียบให้เสียงมันซัสเพนลากยาวนะครับ Right? Okay, so that's, yeah, there you go. ไวบราโฟนนะครับ So if you, you can either use the pedal or not. การใช้เพด a ลหรือการไม่ใช้เพด a ลก็ต่างกันนะครับ Short or long sounds with or without the pedal. And the first instrument, the keys are wood. On the marimba, they're wooden keys. And on the vibraphone, they're metal keys. ที่มาริมบ้านั่นเป็นคีย์ลูกระนาดทำจากไม้นะครับ ที่ไวบราโฟนทำจากเหล็กนะครับ The xylophone is wooden keys, much like the marimba, except for it sounds higher. ครับไซโลโฟนนี่ก็ทำลูกระนาดทำจากไม้เหมือนกันแต่ว่าเสียงสูงกว่านะครับ And a shorter sound. แล้วก็เสียงสั้นกว่านะครับ Okay? Xylophone. นั่นคือเสียงไซโลโฟนนะครับ And the fourth keyboard instrument is the orchestra bells. And like the vibraphone, this is also metal. The bars are metal. อันสุดท้ายก็คือออร์เคสตราเบลนะครับเหมือนกับไวบราโฟนแต่ว่าลูกระนาดเล็กกว่า Right. No pedal. There's no pedal like the vibraphone, so you have to be careful how much you really do play on the orchestra bells. You can't play too much, or else it'll start to blur. You know. มันไม่มีเพดเดิลเหมือนกับไวบราโฟนที่จะหยุดเสียงหรือว่าทำให้เสียงลากยาวเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยต้องคอยควบคุมไม่ให้เสียงมันเบลอนะครับหางเสียงมันรบกวนกันนะครับ Okay. And I guess the last instrument that's up here anyway that we've got is the timpani or kettle drums. ครับสิ่งสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือทิมปานีหรือว่าแคทโตดรัมนะครับ Thank you. Now, as far as playing the timpani, remember when we were showing you the four mallets for keyboards? We were showing you the four mallet grip. ครับในการจำได้ไหมครับที่อาจารย์บอกว่าการจับจับไม้สีอันนะครับ And we said that this one was kind of like the chopsticks. The inside one was like the chopsticks, and you sort of rotated your wrist
like this, like snare drum to play. ครับอันบนเนี่ยจะจับเหมือนกับจับตะเกียบนะครับเหมือนกับตีกลองนะครับ Well, the outside mallet on the 4 mallet grip is this kind of a rotation. ครับส่วนอันนอกนะครับเหมือนกับจับแบบ traditional ครับ And that movement is very much like you play on timpani, where you're taking your hand and rotating it down. So it's called a rotary motion. กับการจับแบบอันนอกที่พูดอันสุดท้ายเมื่อกี้นะครับก็เหมือนกับการตีบนทิมปานีการเคลื่อนที่แบบตีบนทิมปานีนะครับ Okay? And on the timpani, probably one of the things that you have to really be careful to do is to dampen the heads. สิ่งสำคัญสำหรับตีทิมปานีคือการหยุดเสียงนะครับการตีบนเสียงแล้วก็การหยุดเสียงให้ไม่ให้เสียงหางเสียงมันรบกวนกัน Because the timpani, remember like on the bass drums, we put the foam on there to stop it from ringing. เหมือนเบสดรัมเนี่ยครับเราใช้โฟมหยุดเสียงหางเสียงจากการที่เสียงหางเสียงมันกังวานนะครับ The timpani are going to ring for a long time. So when I change pitch, if I dampen, it makes it a little more clear.การเปลี่ยนเสียงทิมปานีเนื่องจากว่าทิมปานีไม่มีไอ้ฟองน้ำที่จะซับเสียงแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนเสียงเนี่ยก็ใช้มือก่อนเปลี่ยนเสียงปุ๊บก็ใช้มือซับเสียงนะครับไว้นะครับไม่ให้หางเสียงไปรบกวนอีกเสียงหนึ่งนะครับ Okay? I guess one of the things that I'm doing, besides dampening the drum, and this is something that you can do on timpani and keyboards, you can play what we call a dead stroke. ครับเหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับเรามีการหยุดเสียงแล้วก็มีเดสโตคือการตีไปที่การตีเพื่อหยุดเสียงนะครับตีไปที่ตรงกลางนะครับเพื่อหยุดเสียง Which is more or less playing and leaving the stick right on the drum head.
Okay. การตีเดสโตรครับตีแล้วไม่ได้ยกไม้ขึ้นทันทีนะครับตีแล้วก็กดไม้ค้างไว้เพื่อไม่ให้เสียงมันกังวานต่อไปครับ And you can do that very same thing on the xylophone or the marimba too, where instead of you can แล้วเราใช้เทคนิคเดสโตรบนคีย์บอร์ดเพอร์คัชชันอื่นๆก็ได้นะครับ So it sounds totally different. Sounds like ครับ it's ทำให้เสียงแตกต่างกันนะครับ okay. That at least gives you a little sampling of some of the other instruments in the keyboard family and the timpani. And I would say that for the pit or the front ensemble area, the 4 different keyboards plus the timpani are the main instruments of the pit ensemble. ครับการเล่นในพิทนะครับในพิทคือข้างหน้าเนี่ยไอ้ที่ขอบสนามนะครับมาเรตทั้ง4แบบกับทิมบานีเป็นหลักนะครับเป็นหลักในการเล่น And I think what I'm hearing you say is it's very much so like your concert band, you know, or a percussion ensemble, concert percussion ensemble. Those instruments are the same instruments. ครับ Okay? เครื่องพวกนี้ก็เหมือนกับ percussion ensemble ในหรือว่า percussion ใน concert band นะครับที่ใช้กัน Okay. Back then. I think we wanted to take a look at actually tuning up a snare drum so that you could maybe hear and see the difference before your very eyes. จะดูการชูนสแนร์ดำตั้งแต่เริ่มต้นจากที่ไม่มีหนังมันหย่อนๆเลยนะครับ Okay? So the first thing I'll do is tune the top head. สิ่งแรกที่ทำก็คือการชูนหนังบนนะครับจากที่เสียงยังไม่ได้ขึ้น So this is totally loose. หย่อนเลยนะครับ So the first thing that I'm going to do, I'm going to go around and finger tighten all the tension rods. อันแรกก็คือทำให้ไอ้หมุดยึดเนี่ยนะครับมันเข้าที่ก่อนนะครับ Okay? And then I'll go 1 turn. แล้วก็หมุน1 รอบ แล้วก็ตรงกันข้าม1 รอบ แล้วก็กลับมาชุดที่2 1 รอบ แล้วก็อันที่7 1 รอบมันที่3 1 รอบแล้วอันที่8 1 รอบแล้วอันที่4 1 รอบแล้วไปอันที่9มันมี12 หมุดนะครับเขาค่อยๆขึ้นไปทีละรอบนะครับไม่เช่นนั้นขอบกรองเนี่ยมันจะเอียงนะครับต้องให้มันลงไปกดเหมือนกับกดจากข้างบนลงไปนะครับไม่ใช่So we're beginning to get closer here. ครับการจูนแบบ criss cross นะครับ Yeah.
And this, may just want to explain to them that this drum is the free floater, as opposed to, it doesn't have a wood shell all the way. It has the metal hoop up the top. นี่เป็นแบบฟรีโฟลเตอร์นะครับคือไม่มีหมุดที่ยึดกับกลองนี้นะครับมีหลักจากยึดจากขอบบนถึงขอบล่างเลยนะครับมันลอยเลย So now the next thing, we've kind of got this so at least the drum head is on there. The next step is to try and balance the head. And that's where we're going to go around to each of the different tension rods and try to make the pitch be somewhat close to the same. ครับเมื่อเราได้ขึ้นหนังกลองพอตึงพอประมาณแล้วนะครับเราก็มาเช็คเสียงนะครับให้เสียงระดับเสียงใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับในจุดของแต่ละหมุดยึดอยู่ Okay? การเช็คแต่ละจุดเนี่ยทำให้ขอบกลองเนี่ยมันจะลงไปเท่ากันนะ So, not that this is exact, and I don't want to sit here and, take all the time to make this perfect, but you at least get it so that it's fairly close, and then from there, you can try to go to the pitch that you'd like. ครับเมื่อที่จริงมันต้องใช้เวลานานมากที่จะปรับขึ้นมานี่นะครับ So now what I'm going to do is I'm going to go a half turn on each lug. เมื่อเราปรับพอประมาณแล้วก็เราเช็คเสียงได้แล้วเราก็ขึ้นต่อไปนะครับให้เสียงมันใกล้เคียงที่เราต้องการ The other thing that I can tell you is on that first or the second tape that we showed you today, the fundamental techniques for marching percussion, where you saw the drum, a few of the players from Garfield demonstrating for you the tuning of the drums and how you wear the drums and your stick position and all that stuff. That's all covered on the tape. ครับทุกคนจะเห็นวิดีโอเทปที่อาจารย์เปิดให้ดูชุดที่2ที่